Nangli, nangli. General Secretary lo, ho BJP ahi ako pen kepaduk penan klemdunlo mane National Party along cherapdunlote Karbi atum akemang nangpachunpi thek mene pusi. Neli penan penami, thekthedet tame thera-un bomlo. Sitame non puta akimi a-result theklongle, lasi Karbi atum aphan ke akimi result kevanji kali, kachinek kaholo ason theklonglo. Lasi non APHLC along ke neli nonsi joining lang. Neli General Secretary laso PS along lasi. Athe kedamtang penan media along tame theklonglo. APHLC atum keklem mesen ahok ahok alam di thanbomlo, Karbi atum aphan kachiraiji. Lasonsi chinidun pensi ning anglong pen ning kangsam ahi mo aphi Karbi akhei akesung along dokokji pusi non pen le ilitum Karbi akhei aphan kachiraidun kave pute mo henodak aphi ke kachirai aphan thekthelo. Kedamtang Tripura ason non ilitum chok chinilo. Ason nangli roi pu chinisi neli thekthedet tame ini voter chot pusitame ipak kehai ke ipak pangni pen kehai, la sitame neli pakvet pusitame neli savet tame pini chepa-okdunlo, lasi ning kangsam neli. Nanglitum pini bangkan joining pon ladak labangso pini ako aman. Nelitum dak total mane la rong phli do, total don 18 do, abang phli dolo hai. Lasi la party, belek belek party pen tame dolo, tame ke-ong nai nelitum BJP pen do-onglo. Kevangji alang abang ke nang APHLC along masi klemvet po. Pu klemvet po, ning anglong pen an chera-un po.